Chiro ya Nyanturago ni gabonchire kora senseme yubagendrete kwe murungani ari bagwetera ane chinga gechige kere embure gotoni gobaga ni korosere go bibanda abose baraye bakoigama anekero embure gendrete ko ne kiwa chinsemo au murikito ndemo Steven norobochirwa sinchira yubikirano Chichiro ngatiye chinsemo chinene chiokonya aba onchereria nabagori goikeria magani yabo Ensemo nebirengo byobogima kokongera abantu abange nigaba oncheri mechiro ya Nyanturago bairire mechando bagwetera ejuera mono koburo kwebiriri bisaine byogwekenga mono bunenga kiye yembure nyinge kerembure ya ture etoko tweru ndobwati maburi ndobwati chogaiga akiembura ya to chandire asechiro ya Nyanturago embure kera ya ture gegotosega segibobe abakungu tochikominyoka tochikorigichire eso gakia barayi baito kamware korigichikura rende gaki mware kora torora buna into abakungu tore echiro togotiga basacha nyomba twache echiro twatiga abana twache echiro rende gatoko bachikura gaki na into mokora to inyora chinga kiechio nigo baganirie bango bagwakanira gutume kubuya elio gosira obokoreri bwechire iyo togo chogu ebinde bisini into acho wa misini baka bali bwati changa chinyinga na bara bacho wa misini into bwate buna into echi asora akitiga to konye to nonye 20 no ni komi etoko chogu kera lituko nandi chibase chire igoro ano twara gege ntege sinini ogo chogu Steve Garika na to konye ta sa maji Nyanturago ga igaro asa mache mbuya tore nera tigagenderere Ogosemeri kwabo ni gukora asaba teneri bechiro na barayi bakoriye birogo kwene kibuna amagani yabo anyarire goikeranigu torosiri chished torosiri paras togosoere chiro egetikera kinto bwate nekegare era batokonye buna into abangina to kwara chinyanyanse bato nonye miavuli omonto agweta ariri ningo ime o abantu miafuli otiga bangina bechiro nabana wegase chiro ito moroche buna tore sama tobe togo sabe serikali yaito bagambi bali baito uchikorio bogambi eso mwaka yo 2022 mutenyo nane togo sabe bali baguchikonyara ko bagochorwe biro gase kisi count barare chire yaito ya Nyanturago batoroseri buyarende twaro bosabi boro buya echogeira niguse biyamana Kuripotere getaseni Kiandizi TV Edietariane Ndemo Steven